Hello everyone, welcome to Kanglei Mayo, a new YouTube channel telling about a folk stories. Channel asida lijagadoriba wari sing asi kanagumba amta mari leinajade. Wari sing asi folk story singbu collection tawduna mayamgidamak amuk lithokjabani. Ahanba oina Kakhuigai haiba Kakhuigi folk stories ama mayamda khudol tamjage. Wari asi nungaibiradi comment pibiyu, like amadi subscribe nambiyu. Wari asi asumna hauki. Thaina mamangaida chingya amagi sidaida naito moina khungang ama leirami. Khungang aduda hinjaba miyai oirap challabi nupi ama leirami. Adubu mahaki mapuroibadu mahakna mirolingai machana taibang fauraktringai da taibang pan thadokhi. Nongmadi makokta samposaladuna nupi adu mayumdagi tholakhi. Hei lei hekpa amadi mai thanaba singchanba laklami. Adubu asum lakpada lambida ikhang khangaudana chauraba lairen ama thengnarami. Madu ubada mahak aki tujungbana masa pumba wakhatpana langoi chanchan kirami. Mahak hongkhap ama phau thangbadi lairadana lengba phau ngamdre. Nakan amadadi lairendusu miyoiba ama thengnabaduda ngaktuna lengdana leirami. Ngaihak animak lengdana mayoknaraga leinare. Ngaihak leinaraba matung lukhrabi adu tumin leisanba yadre khalladuna hairaklammi lairenduda. O mapu ibungo, aidi hingbagi kanadraba wana shiwa ngaijariba misak haibaduni aina sa phaba tanbasu ngamjaba nachade. Adu oidunasu aina nupa pangan kanba ama oiramlagadi nanga chaying tongnaramgadabani haina hairammi. Aduga makha taraklammi lukhrabi aduna. Adubu aigi taibang phaurakadriba isasina nupa oiraklabadi mahakna chauklaba matamda mahana nanga chaying tongnahangani. Mahaki maming Kakhuigai haina kaugani. Matamdu faudadi mapu nangna ngaibiyu aina mabu puduna mafamsida lakani haijaki. Lukhrabidugi wahaidu tabadada lairen adu minungsi phaurakpadagi matam adu ngaiba taramki. Lukhraviduna fi machet ama thuklaga lairenduda makok adu ngathanaba pirami. Matamduda lairen adu tapna lenglaklaga makok adu fi aduda ngatharaga leheure. Lukhrabi adusu mayumda harauna tekta kaidana halakhi. Asumna matam khara haukraba matung lukhrabi aduna lairenga wasaknakhiba mafamduda lairen adubu leiribra haina amuk yekma laklammi. Mafamdu yawbada lukhrabidu angakpa fauramki. Maramdi lairen aduna lengdana leirambadu ubada. Asumna nongma haukibana. Tha asum haujillakpana lukhrabi adu macha taibang faurakle. Macha nupa ama fangjare. Nongmagi chaurakhi. Mamanadi machabu pakhang phaba ngaijaki. Asumna angang adu chauraklaba matamda tuminna lukhrabi adu lairen adu yengba amuk laklamki. Adubu lairen adunasu ngairamki. Adumak angang aduna mapung mari farakpa mahakna chaying tongnaba lakpa. Matau adu ubada lukhraviduna nonglukpa ulammi lairengi mafamda. Aduga asumna haikirami. O mapu ibungo, nangi thaujaldagi ngasidi ichanupa ama fangjare. Mahaki mamingna Kakhuigai. Mahak chauba sarek mapung phadri. Mahak chauba phawdadi ngaibiyu. Madugi matamda nachana mahakpu puduna namangda leplage haijaki. Asumna hairamlaga halakle lukhrabi adu mayumda. Sumna haukibana haujikti Kakhuigai mapung mari pharaba achauba nupa amagum chauba mare phare. Nongmadi lukhraviduna machabu kaushinduna wari pumba lirammi. Mahakna poktringaida lairenduga thenakhiba hainakhiba wasaknakhiba wari pumba mamana lairenda haijabada yarakhiba pumba waridu ta gai ningaidaba
wakhal leitadraba amagum leirami. Sakfamduda ubada mamana machaduda nungsina hairaklammi. Kakhuigai, imagi ibungo, karigi warino isabu kem khallunu, nang nasana nahak daw yaribani haina khallu. Lairen adu asamba lairen natte, umnamakki mapu ibungoni, mahaki sayolni, nang nathanta su chatloi, aina khunja pumbada haijagani, aduga nahaka punna chapminna naba singani. Nanga khongloi oina khungi pakhang pumba amadi nahaki nakhura na ton mayanga mapu ibungo mahaki angamba khudol kharaga puduna mapu mangonda kacharugadabani maduda nangbu mahakna nangna nijariba thaujan adu yabirakini haina mamana pukning thogatpadagi Kakhuigai mapukning chauthokpa harauba phaurammi maithongda. Hairiba numit adudagi lukhraviduna hidak sungduna khungi ahal laman piduna haijare mahaki machabu lairenduga mayoknabada mateng pangbinabagidamak lairenduda katpa chatnabagidamak singa suba phau maru khujop ahum hensang napi amadi hidak puduna kachaba chatpada mateng pangbiu haijaduna khunja singi ga loinana Kakhuigai amadi lukhrabi adu lairen adugi maikai pangna laklami. Thengnakiba mafam adu tamna khongsanlakle mafam adu yowbada lukhrabi aduna hairaklami lairen aduda. O mapu ibungo, aigi icha nupaga loinana mapugi ngamjaba khara puduna lakjare. Masibu latnaba leitana lawsinbiyu haijaki. Haijaraba matung Kakhuigaina fi apakpa ama tharaduna mapu mahaki thogal phangjarami. Aduga haijarami, o mapu ibungo, chanbiduna aibu yum phauda thinbiyu haina wahai adu haijaki. Wahai adu taraduna lairen aduna makok thangatuna tapna chapa hurai. Kakhuigai amadi lukhrabi mama amasung khunjasing matung tapna inaraktuna khungi maikai panglai. Asumna tapna lakpana khungi khunjin yoroklai. Khungi khunjin yorakpada lairen aduna Kakhuigaida pakhang phan haibadi ipandriba nupa adubu khangnai. Aduga leisa phan haibadi mayum makai pandriba nupi adubu khangnai haina hairaklammi. Lairen aduna wahaisingdu hairamki. Wahaisingdu taraduna laitingi oiba thajaba nonglukpa utpaga loinana lairen adubu khungi pakhang amana ukak matuk amada ngathanduna makok adu thangatlanduna thogan phangjaki. Aduga Kakhuigaina laitingi oiba thajaba amadi thaunijabaga loinana mapu ibungoda haijaduna makok adu chai anina chappaga thogal phangjarammi. Aduga khoiramjarammi mapu mangonda mahakna thang thagadaba jaga adu utpinabagidamak haijarammi. Khonglai thuna layoiraba lairen adusu thang thanaba mafam adu khanghalakki ulamki. Asumna Kakhuigaina thang thanaba sem saraba loijarabada lairen adubu thograba thang aduna mabuk mayai chap chana yantharaklami. Adubu lairen adugi mabuk manungdagi Kakhuigaina mitrangi upu macha ama thengnare. Miyam pumba angakpa oinang yengnare. Thaurambu pangthokpa loisannabagidamak lairen laijau adu matuk tare thokna kaktuna thongduna harau khunjasinga punna chaminare. Aduga mapu mahaki makok aduna Kakhuigaina yumgi mamangda saijinda thetuna thamkhare. Nongmagi mitrangi upudugi matengna Kakhuigaidi watapadaba nungai yaifaba hengatlammi. Asumna afaba nungai yaifaba sel paiba misak ama oiraktuna khundugi ningthau machanupiga luhongba haina yanare. Luhongduna leiminare. Asumna chahi haukhibana machanupa ama phangjare. Mahaki mamingna Gasungsung kawi. Aduga chahi khara haukraba matung Kakhuigai
ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ, ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯎꯄꯨꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯇ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯈꯨꯏꯒꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯦ, ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫